Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. To the word the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Adore him, oh come let us adore him, oh come let us adore him, Christ the Lord. Oh come let us adore him, oh come let us adore him, oh come let us adore him, Christ the Lord. Merry Christmas, everyone. Merry Merry Christmas. Christmas! Heavenly Father, we thank you so much, Father God, for your goodness. And thank you, Lord, for your privilege, Lord, sa mga kids na nakahimo pag-attend sa Sunday School. Thank you, Lord, for blessing their lives, O God. And bless, Ginoong Diyos, ang ilang mga kinabuhi, God. We pray nga ikaw, Ginoong Diyos, magatipig sa matag usa, Ginoo. Labaw sa tanan, Lord, ang ilang mga kinabuhi, Lord. Ikaw mag-preserve. Ikaw, Ginoong Diyos, kama nila, Lord God, nga mohamtong sila di kanimo, Ginoong Diyos, nga matinahuron nga mga bata, Ginoo, mga buutan nga mga bata, Ginoong Diyos. Lord, panalangin ni Ginoong Diyos na matag ginikanan, nga kinasingkasing, Lord, nga excited, Lord, nga moatin og Sunday School ilang mga kabataan, Ginoo. Aron sa na, Ginoong Diyos, magkat-on sila daghang butang di kanimo, Ginoo. Nga magdako sila, Lord, dili gid sila mahimulag kanimo, Ginoo. So salamat kay Lord sa Sunday School teacher, Lord God, nga mapailubon, nga nagtudlo, nag-guide ang mga kabataan, Ginoo, para lang gid silang makaat-on silang mga butang nga mga langit nun, Ginoo. Kinasayod mi, Lord, ang mga kabataan, precious ni Ginoong Diyos sa imong sight, Ginoong Diyos. So tipigi, Lord, tabunin sila sa imong hamili nga dugo, mag-excel sila, Ginoong Diyos, ang pag-eskwela, tagay sila maing panglawas, Ginoo, mga smart nga mga bata, Lord, alang sa imong kahimayaan, Ginoo. So Lord God, we lift up these children unto you, pinaagi lamang sa kamahanang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen.